Praise the Lord, Hallelujah. Kristo ni takok tay bukuk song kaitor kaham bini hamjak mapai flaya chung joto bai na tongo. Abang bagi tinino ang kaitona hambai marwo bini coba bini hamare ni jare tini haini haino numbus kang te wisa kaitoni koto makaham no tubui faiman ka. Ani Kristo ni takok tay bukuk rok pari tini sung kaisa kok sreng lai nai. Tai obochini langmo sal brum brum no chung obono use klaina ni nang nai. Chung kroksa Jisu no poito klaina inge a Jisu ni mung ni fan besek tong saimana ni nango. Jisu ni mung no khurka tamo Jisu ni mung no khurka ga chini langmo tamo man. Jisu ni mung no khurka sabo kirijak obono phaidi chengkisa elambak no tui poriwi na lewanum. Philippians chapter 2 verse 10 chungoro porike hai nei nugo. Abo paino Jisu ni mung no surina bagai chukna hawa tongnai rok o sungsaro tongnai rok hatolawa tongnai rok jotono yasku masunganum. Jisu ni mung no surina ni bagai chukna hawa tongnai rok o sungsaro tongnai rok hatolawa tongnai rok jotono Jisu ni biskango yasku masungnai. So ani Kriston takok tay bukuro ojro moito naragdi o sungsaro jotono sai kotor kuk mutai. Tay kotor kuk kaitor tay pangenang kuk mung sudu koroksano obongka Jisu Kristo subrai Jisu Kristo bo no jo tunisai pangenang kuk mung o sungsaro tay kebokri neng jasak dorma pong klaitong di nini mutai ponong di eba jasa ponong di Jisu ni biskango kebofano tikiwi maindia. Praise the Lord, hallelujah. Ani Kristun takok tay bukro orosaka hatolawo tongnai rok sungsaro tongnai rok je kuno mutai ponong tung bare borok ponong tung mal mata ponong tung Jisu ni buskango jotono yasko masungnai tamni bagai jeng egro porikenugo haike afa kaito ni jengsasani bagai Jisu Kristus subrai nei bebak no fang ke masawana afa kaitor Jisu Kristo no hamari rui bini jengsasa bini bising tui ke penuka bo saltam hakor bisingot tongka saltam ni salo ketui no mecenei bo ketang enggai bacaka tei bini sagiri rok boy 40 din tonggui bojuk na hawa tangka omohai kotor sungsaro ke bopono engiako. So ani Kriston takok tay bukro abon bagina kaitor bini mungno jengsasa klaika aboni bagi osung saro tongnai joto bebak manai kenai joto mutai rok joto soitan rok bini beskango yasku masungnai am bagi neng semandi Jisu ni mung belai kena fan tongo ketabuk all question ni answer Jisu ni mungno khurka ngangke neng tamo manai Jisu ni mungno neng khurka bufru tabuk romdi neng jepro burasa sikri jakpro Jisu ni mungno khurka ngangke aburasa azagani kharima thangnai neng jepro bekha dukhu nangai tongpro Jisu ni mungno khurka ngangke aba Jisu ni mungno moito khlaika ngangke ni bekhao a nini dukhu kemawai thangnai ekdom nini nukunga ekdom samosa problem kotorma azorawo neng Jisu ni mungno moito khlaika bini mungno khurka ngangke a problem kemawai ma thangnai problem Jisu ni sai kotoria dukhu bo Jisu ni sai kotoria burasa Jisu ni sai kotoria am borok burasa dukhu problem bepak ni Jisu ni biskango yasku masangai bosi keplai kuk. Praise the Lord, hallelujah. Oboni begani Kriston takuk tai bukuk song ang norok no sanani muchungo norok tinini simi Jisu ni mungno nini bekhao salbrum brum no khurdi khorang kotor ke sadi Jisu subra Jisu nei henmang tongdi omo belai kana pan tongo omung belai kana fan tongo a Jisu ni mung khnama bai ni gana shaitan sun ta phaira glak a Jisu ni mung khnama bai ni langmo bemar sun se phaira glak asuk ke fan tongo a Jisu ni mung ani Kriston takuk tai bukuk song ang tabuk ani dol khoroksa tongo Kerala ni jung preaching khayo jaga thangai bo recently Bangladesh tang kothoma ka hampiri tabuk Tripura wa ang bai ni tongi tongo so bini langmao bo agi kaito ni kothoma ka ham asuk full time ngya ko pia bo japru joramana apru kaito ni kothoma ka hampiro nge bo khoroksa businessman apru nge bo bini business ni bagai Chennai tangka nge Chennai tangai kaisa bono
bini business ni company ni teke bono kaisa room rokha ga a room bo thunani bagi horot thangka ge bo jepro horot thangai oro thuka bo thuisi manliya asike kepaka amsike kepaka pura bo wansoka tini tai basi gelaka nai ga apro bo hai ni sawano apro brother ani bekawa kaisa mung wansok mung phaika jisu nai a jisu nei wansok mung phaika anggang kano bo jisu nei bo khorang kotor ka saka o jisu nei apro borok khoroksa bini nok duglam tok ke khlai bini tok duglam khlogai bono chukiwa klaijak no kha kapawi tongmani ga boro bono logi no hospitalot langai tunurika o hospital ni doctor hai ni saka jodi a borok no nung hospitalot tubi angangke tai 5 minute ler khangang a borok thei thang khamu ni doctor saka gina apro a brother a borok no sengkha nung bahai ke ani rumbo phaiman kha nai a borok saka ano jepro ang personal prayer khlai tongmani horo thunani sekhang apro ano jisu phaisa phayo borok khoroksa ni nichubaso nangai tongkha a jagao thangdi nai hawo angka ang phaika tai nono oro omhaike nok phaika ang nono hospital tlangkha so ani kriston takuk tai bukhurok tamong khamarona ang sai khana rowana a rumbo yong rok thainani bagi kaisa mane bithi rijak poison o yong rok no buthanani bagi ingka a room naikini oro room duita tongmani kaisa room bo ngka abo sapta kaisa nango oro bithi mani o yong rok thainani bagi go jaga ke bo borok habimi angka bo borok bo hamani bisingti a poison thangi borok thainai ingke o room chabi renai mistake ngai thangka tak a kaisa room no rena nangmani a bithi rijak a room ni chabi brada no ri horka ga brada oro thangai o hamani bisingti bintani a prodon ngai thangka gebo kepawi ekdom mengkap pia ani kriston takok tai bukuro brada ano so I ang tabugle belai ken poito klaika brother ang apro jisu ni mungno chiri khokma bai jisu ano chubachu khaidani bagi khoroksa borok no thangai saoika tai a borok ni bisingti bo ano muthangka tabuk ang jisu kristo ni jarui no tini norok ni biskang kothuma kaham piri tongo tai jisu kristo ni jarui no ang tabuk kaito ni kokno jaga thangai ang china o thangai malaysia o thangai bangladesh o thangai kothuma kaham piri tongo brother na sao so ani kriston takok tai bukro aboni bagino jisu ni mungno khurma bai jisu bon nono chuba chu khainen bai kaisa byabasta khlairo omoni bagi ang norok no o video ni bising tai sanani muchungo ngono ni nukunga ekdom jengjal poja ekdom hilikma but nung tawana di nung a jisu kristo no nung poito khlaika ble a jisu ni mungna poito khlai tongkhanga gi nung bini mungna sal brum no khudi o jisu ang nono nango ani nukungo o jisu ang nono nango ani langmo jisu nung ana chuba chu khlai di ni nung bono shadi 100% guarantee bo nini problem bo nini bagi se fight khainai chini kaitor ka fan kra ko kaitor chobawo sini bagi choba khlainai chobawo nini bagi shaitan no mechenai nini problem ni bagi boss se fight kenai nini problem abo jisu ni problem nini jengjal abo jisu ni jengjal nung bono handover khlaire kangke boss nini bagi bebak no fight kenai praise the lord hallelujah ani langmo ang kaisa gotona gotika abo ang norok no sanani muchungo jepro ang bisrangonjo pariso tongo apro ang ketekisa just ang apro prayer khayo ge December ni jora belai kana kachangma ni jora ang kothuma ka ampina ni bai khoroksa borok bai thangka ang bumung salia inge a phirogi family honi 11 ta hai ingka ga a borok belai kana kachangja kha bono bike chalogo bini ni bike ga bo belai na kachangja gai bo bike chalok male nung chalok jini munai ni ana saka ga ang apro chochoma naya ko ang kisa horo mokol nugya horo anga sakaham ke mokol nugya gang saka ani mokol ni kisa problem to gang bike chalu gya ni saka ga bo saka kuno gya chalu trik chalu ni ana bo saka gang ke ang bike chalu kham inge abo Udaipur ni highway route belai na lama kaham inge apro cheng
prayer khlai tongo bike chalo tote hallelujah hallelujah hamba jisu hamba kaitorne gan or sabe sung lobby ako jisu ni mungno lobby ako suruo tani bagi ka ani kaisa habit tongo ang bike chalo kha eba gari phono chalo kha ang automatically jisu ni gan phono tamne eba jisu ni mungno phono sabnai ani akisa habit tongo gan kaisa habit obono ang bike chalo pro bahino hallelujah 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 hamba jisu hamba jisu hamba jisu hamba kaitor hallelujah ne ang continue ang jisu ni mungno praise kayo obani kaisa habit haing tangka agini simino inge tamon ka lama ka hamba ang kisa bike doi chalo kham siari bo tongo December ni jora asaka bike doi tangka ang kha khayo bo 70 rok speed ing khana nei inge speed ing tangka ngangke chung debradi ge thanani nango Bisrangonjo bazaro o bazaro chung chini Don Bosco thanani bagi chung debradi giti ferry thanani nango gang speed ke chalogoi thangka nga ang lama nuklia gang jepru debradi gi khonani nango nei saman ka ang apru biskang ni brake ba uklong ni brake pura emergency brake rombai khonani naikha go khonani naikha nga pura sopre jagai thangka ang kha khlayo pura sopre jakha pro bike hasal mau uri tangka inge o bike by chung uri tangle o bike chung mai no tongka uri tangka chung bike by baksa ke kobunai u surprise gi tangka bike baksa speed dobla ya ang apru ani license kri nga ani odara ni bo license kri ke police ok suno khotana ni paika police ok suno khotana ni paika apru horo night duty police robo tongo bisarangonjo o main bazaro Inga police o khosanan paipro ching o bike no patsa khosa woi chini license kre ne jori police be romjakar jori banda nangnai ni ching bike star woi tai sa hain hai chalo goi sentaro thangka apro ching batha goi se na yakung rok nai ka tamong kha bike rok tamong kha nai mani o ani kriston takuk bukurok belai no khabo tai belai tubu tong thogo belai pui tubu rago chini kai tole kubui kthang no ang mungsa bo ungliam just ani bujutani simi kunasa kagai tangka ta bike asal hupre jagai tang mani kuno kaisa ba rigzak ba krekha kuno kaisa indicator side light ba kuno kaisa bailia ta ani uklo kane adara bo kuno mungsa ba ungleya ang kai to no hambai marka asu kotorma accident ni ano kuno mungsa yakung bokugli an bukur bokule kuno mungsa deraya ano bo save khlai kham ano bo protect krekha aboni bagina ani bo tabuk tebo poito ragi thangka bike salo pro gali salo pro jisuni mungno surinani bini mungno lobui tongnani ani kriston takok tai bukrok nung bini mungno salbrum lobui bona bajuwei tongkhanga ge nung lobti bajudi but nini tani full protection tongnai nono suari rok nai kini klai tongnai jisu sakbai thang nung bai tongnai nono joto haime chaini bo nono kater nai omegani kriston takok tai bukhuk song pari chung jisuni mungno khurlaionam nung joto haime chaini katoi mana jisu ni mungno khurma abo angki buini bagai sa but ani laibo anga jisu nei mung khurma ba ani laibo ang hamari rok manka o kate mung rok manka kebangma ani langmo testimony tong norok no sanani 5 bosor ni je experience just nokho ya kare kaito ni bagai samung klaimani kebangma miracle singkani langma om but tini ang o kaisa norok no sanani muchungo ang jisu ni mung bai suri mabai ta jisuni mungai mungkhuri tong mabai ang o asuk kotor accident ni mungsa bo unglia tabuk ang norok ni besang kothuma ka hampiri tongo soni kriston takuk tai bukro aboni bagina ang norok no sanani muchungo nung ni langmo problem phono phaika eba jengjal phono kha eba depression wanama ekdom cinta jisuni mungna poito khaidi jisuni mungna moito khlaidi jisuni mungna moito khlai nung srapsa bono jora redi nini bekhani dukhuni kokno nung bono bebak no sai redi bini mungno khurui tamni bagi himale jisu saka norok ani mungai kebo orok alada metai ni mungiya bororok ni mungiya father ni mungiya pastor ni mungiya catechist ni mungiya chonghor ni mungiya jisu saka ani mungai John 14 ni 14 jisu ni mungai nung mungsa suk sanka anggang ke Jesus saka ang abo nono khlai renai soani kriston takok te bukro abo kunu chengraya abo ni kokno ang norokno bo sai khnara ni muchungo nung jisu ni mungai mungsa suk sanka abo rene rezak nai nung poito simise khlai tongdi nung jisu ni mungno khurui tong khangang ke 100% guarantee nono shaitan bani ni der haike ba tang mangla ni nukunga problem bo phai mangla ni nukunu jungjalo jodi tongkha nung jisu ni mungno salbrom khurui tong khangang ke ni nukuni problem rok haksa langai thangnai abo jisu ni kaisa promise no
So ni Kristus tak koktai bukro ani tani o jepro berima koroksa pakai suri zakna ni bagai. Belai kunu kulum ngai bo ani tani suri zakna ni pakai. Ang Jisu ni tani o ye sak bai tang suri ke Jisu. Ob berima la ani tani pakai suri zakna ni bagai. Jisu ang saimano ani tani kunu mungsa phan krei. But nung ano coba kakek abel tini hamai kipil nai ni ang surika beri ani tani pakai ang surika ang sawo Jisu ni mungbai ang nono sawo neng hamdi ani Kriston takok tay bukrok o mokol bai a chamatkar no nukha o beri logi no sorry heleng sa sangai serai sangai nogo bo hamai na kipilai thangka ani mungya ani tani o power kre no ang sukanto ni kuno power kre ang zero power but Jisu ni mung bai a hamya hamai thangka omusme kebang ma tongo ani langmo ang kaise experience kaimani sela sikla koroksa an tani suri jagnani paika ang just binip thani bokrogo yak barawoi subra Jisu ni mung bai ang nono hamari klayo nung phola katha bai kobol jagdi ne bin bokrok tangai suri mane bo patapsa kelai thangka bo patapsa kelai lengi thangka olo srapsan pore bo bacha kha so ani Kriston takok te bor ani tani kuno phan kre but o Jisu ni mungno poito klai bini mungno nung use klai ka bini mungno khurui nung mungsa suk suri kan ka abo ungo hamya bo ma hamnai kulum bo srai ma thangnai shaitan bo khari ma thangnai nukungni problem bo kemoi ma thangnai rang puisa ni bial Jisu ni mungno khurui suri ka chamatkar nung nuknai praise the Lord hallelujah obegani Kriston takok tai bukro faidi sung Jisu ni mungno tebo poito khlailaona tai sung Jisu ni mungno sal brum no khurlaiona ambega ang tin norok no koina ni musung o video ni bisungte norok sal brum no subra Jisu anu chuba chu khaidi subra Jisu ang bai tongdi nei norok ni surima tongnani nango omong kaise sini montro hai o subra Jisu anu chuba chu khaidi o subra Jisu ang bai tongdi o fola katar ang bai tongdi o subra Jisu nang anu chuba chu khaidi o subra Jisu an poito no krak klaidi ni Jisu ni mungbai nang sandi bepak na nang re jaknai praise the Lord hallelujah aun bagi o video jodi sama jaga chaya tongkha ang norong thaina karmasano tai kaitor ni kok je norok yachagi namani obono use klaidi tai kaito norok no hamari klaitung praise the Lord hallelujah amen